Үтүө хасарданын күндү көрөөччүлэрбит, бэҕэһээҥи биэриибитигэр тылбаасчыт, реставратор Семен Феоктистов дьарыгын туһунан кэпсэппиппит. Биэриибит бүтүүтэ оттон Семен иккис дьарыгын туһунан, ото сүрүн дьарыгын туһунан кэпсэтиибитин саҕалаабыппыт. Онуттан бүгүҥҥү биэриибитигэр бу дьарыгын туһунан оттон өссө ситэрэн-хоторон кэпсиэххэ. Оннуттан бэҕэһээ саҕалаабыт үлэбитин ЛДСП материалы шоковой терапия терапияннан диэххэ дии нууччалыы эттэххэ быһа эфирга алдьатан бараммыт өрөмүөннээн саҕалаабыппыт онуттан биэриибит бүтүүтүн диэки баран көрдөрүөхпүт. Үтүө сарсыарданнан сөбүйдэ. Дьэ бу сүрүн дьарыгым диэбитин дии. Тылбаас. Билигин от иккиэннэрэ тэҥ буола буола буолла дии. Икки кынаттаахха диэбиккэ диэбиккэ ылыатта. Биириттэн алардахпына бииринэн дьарыктанабын. Көрөгүн курдук бу ноутбугум манна сытар. Ойон кэлин да манна тылбаастыыбын. Оттон халайдыыбын, халайдаан илиибинэн таххан илиибинэн Төбө оны илии үлэтэ олох дьүөрэлэһэр дьаллар эбит. Киһи ону дьүөрэлэһэр, дьүөрэлэһэр ордук эбит, дьүөрэлиир ордук эбит диэн аабыт. Аны биирин онно иккиһин аллахха буоллаҕына бу икки дьарык биир майгыннаһар өрүттээхтэр иккиэн. Ону соһуйаллар дьонно тоҕо не диигин диир. Ол хайдах? Мен эмиэ соһуйдум Мен эмиэ соһуйдум. Төбө үлэтэ. Тугу вот төбө үлэтэ диэн буота кини майгылара биир эптэ. Ти эргэ миэбин миэхэ аҕалаллар. Мин буола кини быһаарыахтаахпын. Хас сыллааҕыны, истиилэ ханныгы, туга дьаммыты, барытын да детали көрдүгүт түһэн биэрэбин. Оны төттөрү хомуйабын. Тылбаас майгыта эмиэ оннук. Эйиэхэ текст кэлэр. Онон дьэ хас сыллаахха оһоруллубутун, ким уруйбутун, хайа маастар оҕорбутун диэбит курдук туох стиллээҕий, ханнык жанрдааҕый ол курдук иһин биир. Эмиэ төбөҕөр ыһан биһэҕин, онно биир тылтан ыһар олун сахалыы кэлбит айымньыны ыһан ыһан баран төттөрү хомуйаҕын нууччалыы диэбит Майгы оннук таххар үлэлэрэ майгы биирэ илиинэн үлэлиигин, биирэ төбөҕүнэн үлэлиигин. Маарыннаһыыта ол онно сытар эбит. Онно сытар. Онно эмиэ түөллэ танааны, манна эмиэ идиилэ танааны дии. Идиигини мөчөттүм. Илиин халайар, тарбаҕа халайар. Ата бэҕэһээҥи биэриибитигэр бэйэн суруйбут хомуурунньуккун хомуурунньугун туһунан көрдөрөн испиппит. Холлоох суолбар суолбар омурҕан диэн бу манна хас хоһоон киирдэний? Манна үстүкэ хоһоон. Дьиҥинэн бэйэккин бэйэккин дьиҥинэн наһаа бөҕө суруйбаппын эбитэ. Олоҕум устата үстүкэ хоһоон суруйбут Үксэ өттө манна киирбиттэрэ. Барыта кэриэтэ диэххэ. Аты сүрүннээн туох тиэмэтигэр суруйаргын сөбүлүүр эбиккиний? Бу кэтээн көрдөххүнэ. Тема диэн анаан минээн буолбатахпыт. Киһи поэзия диэн эмиэ санаа барытын киһи санаатын хардара дьоҥҥо тиэрдэри или бэйэҕэр дьиҥэр дьоҥҥо тиэрдэ дии санаа суруйбатаҕым бастаан. Бэйэбэр анаан дьэ суруйарбын. Аны аны суруйааччыбын да дэммэппин, аны билэ-көстө да сатаабаппын. Билээччилэр билэллэр, кэлээччилэр кэлэллэр. Өйдөөччүлэр өйдүүллэр диэбиккит. Сөп, оттон иэйии диэн киирэр эбит да бу маннык холобура хоһоон суруйуутугар эмискэ баҕайы. Оттон бу бу дьарыкка көһүөхпүттэн аны киһи хомойоро диэн бэйэҥ киһини хоһ холон хаалар эбит. Иннин эрдэ хэрэппиттэрэ ыраатта диибит. Олор тылбааска бардахха бэйэҥ хуйбах буолун диибит. Дьон киинэн баран хаалын диибит. Ону ону буола гынан мин оттон кэпсиммэппин, тоҕо да эмиэ туспа бэйэтэ дьарык, эмиэ умсугутуулаах дьарык тылбаас диэн. Бэйэм бэйэм кытта киирсэҕин, ааптары кытта киирсэҕин, бириэмэни кытта киирсэҕин диэбит. Онтон туох буолла эмиэ үйэлэргэ хаалар дьон эппитин эмиэ дьоҥҥо үйэлэргэ хааларга көмөлөһөҕүн бииринэн тыл сайдыытыгар көмөлөһөҕүн. Холобура тоҕо нууччалыы көһөн хаалын дииллэр. Баар оҕо биһи сахалы миллион аҕаар буоллубут дии. Онтон сахалы ааҕааччыта ыстар аҥаары буоллаҕа баһыылаһыт дии. Оннук ээ. Олох эттэххэ дьиҥинэн сүүсчэкэ эрэ тыһыынча киһи сахалыы ааҕара буолуо. Оннооҕор мин аахпаппын билигин. Сахалыы. Аныгы дьон бары интернеккэ көһөн хаалыа кинигэни аахпаппыт кэрэтэ киһи кыбыстыаҕай. Ыйга биир кинигэни аахтахха миэхэ хата үлэбинэн кэлэр бу. Улахан Үлэбинэн кэлэр. Тус ситиһии курдук буолар дии. Ол иһин оттон нууччалыы уже туох буолла дии. Сүүнэ миллион аудитория. Онон кыбыстыбакка оттон нууччалыы бастаан иһиэххэ наада диибин. Сахалар бэйэбитин биллэрэ иһин биир ол эрэ нөҥүө, нуучча эрэ тылын нөҥүө биллэрэ кыахтаах, билэҕин үрдүк тахсар кыахтаахпын. Оннук. Онтон дьэ бу үлэлэспит материалларгар киириэххэ, дьэ баатык бутта көрөөччүлэрбитигэр анаан-минээн уурталаабыккын. Биир-биир хаамай Хаамай өйдөөн хаалбыт улахан Бастаан улахан проект бу баар. Бу поэтическая голоса России диэн бастаан манна кыттыспытым тута кэриэтэ. Бу үс чаастаах. Бу элбэх чаастаах. Элбэх чаастаах. Бу чугаһатан көрдөрүөххэ дии. Иван Иннокентьев редактордаабыт бырайыак этэ. Иван биһи соттубут суох кини. Бу маныттан нууччалыттан Ити нууччалар хоһооннор. Нууччалар нуучча хоһоонноро саха суруйааччылара тылбаастаабыт хоһоонноро. Элбэх серия бу хаста туохтаах серия кыттыспытым. Үһүс, төрдүс уонна бэһис серияларга кыттыспыт Араас омуктар хоһооннорун ото сахалыы тылга тылбаастаабыккын. Нуучча поэтессалара Женская лира диэн. Нуучча поэтессаларын хоһоонноро. Бу Россия омуктарын норуодунай суруйааччыларын хоһоонноро барыта. Серияларынан инник арахсаллар эбит. Бу эбит үһүс Ага. Стихи народных поэтов диэн биллэр суруйааччылар хоһооннорун бу аатын хоруллаһа дии перевод с русского языка Семен Феоктистов Сергех Семей диэн. Это Николай Егоровичтыын иккиэн оҥорбуппут. Онто уустуга туохха хатары холобура маннык пекарскай тылбаасчытын иин туттаҕын ду? Тылдьытын дии. Онтон анаа минэ тылдьытым туттубаппын. Бэйэм туохпунан хайыһатыбын. Аныгы үйэҕэ туох көмөлөһөр? Интернет биллэн туран көмөлөһөр. Интернеккэ барыта баар, тылдьытта бары бааллар. Биллэн турар, туттар инструмент буолла этэ гылы. Оҕо тылдьыт оҕо табыллыбакка тылдьыт оҥораатыбын тыа Иһин биир ордук нуччалыы өттүгэр киһи хайыы туһанар. Холобур, поэзияҕа синоним элбэх наада холобур. Биир сахалар наһаа маннык Көнө баайдык биир туһунан этэбит. Тэнитэн этэбит. Холобур, биир холобур тэнитэн этэбит үһүбүлү булахпыт. Хатылааһыннан наһаа бөхтөр хоһоонугар. Ону нуччалыы бастык аны синонимнар элбэх наадалар. Оннук устук буолааччы. Томайгыннаһар тыллар. Киһи киэнэ кэрэтэ саха киэнэ сатабыллааҕа диэбит саха кэрэтэ этэр үһүбүт. Нууччалыга аны уустук инниктиэтэ. Элбэх синониму булуохха наада элбэх хатылааһыны нууччалыга иһиллибэт онтуга. Биһи тылбыт имэ ураты поэзиябыт ураты туохтан булла. Оннук курдук ордук поэзияны уустуктар элбэхтэр. Оттон прозаҕа улахан уустук уох диэтэххэ. Оны өссө ханнык материалы Үчүгэй диэн мин хайыгыный тылбаастыгын? Бэйэбэр чугас ааптардар көстөн иһэллэриттэн үөрэбин. Бэйэм тыллара өстөрө майгылара бэйэм көлүнэ дьоно диэххэ миигиттэн аҕала гынан баран биһи биир сэбиэскэй былаас оҕолоро буоллахпыт. Биир иитиилээх. Биир иитиилээхпит. Диэн ону күлээччилэр хата бэйэ киис бэйэм көлүнэ диигин. Ара глобально токуйдуохха наада буолла. Биһи биир Ити кэннэ оҕолорбут холобур. 45 сыллаахтан 65 сыллаах улахан уларыы буолбатаҕа бары биир итиилээхпит. Иитиибит көмөлөһөр буолар. Ити хаама хайдыбыт кэммит буолла биир билин ханаан ыллах. Оннук. Үөрэх да өттүгэ, культура да өттүгэ олоҕо хайдыы барбыта. Дэриэбинэлэргэ музыкальнай оскуолалар аһыллыбыттара, кулууптар үлэлииллэр этэ. Оскуола кинигэ библиотека толук тобус толору этэ. Толорго. Ол Сахалыы да нууччалыы даҕаны. Содула эһиэхэ оттон билиҥҥи олоххутугар көмө уоннаттан туох булар булла курдук. Эбии үөрэх курдук. Технический үөрэхтээх киһи. Просто оччолорго оччолоох кэм үөрэҕэ эрэ буолбата, уоста культура миэхэ багаж биэрдэ дьон махтанар буоллаҕым. Оччолоох халай тэҥҥэ үөрэммиппит биһи. Сөп, оттон онно бэҕэһээ саҕалаабыт мастер-класспытыгар диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Билигин ол мастерскай ол өттүгэр бараммыт, бэҕэһээҥҥи материалбытын оттон өссө салгыы ситэрэн биэриэхпит. Ол курдук ото мастер-класспытын салҕыыбыт. Бу маннык ЛДСП материал олус кэбирэх буолар. Бэҕэһээҥҥи биэриибитигэр ото адьатан бараммыт килэйдии хаалларбыппыт дии. 15 мүнүүтэ 15 мүнүүтэттэн сууккаҕа диэри куурдуохха сөп. Онон дьэ Семен саҕалыахха. Дьэ, момент истины диэбит курдук. Бэҕэһээ Үчүгэйдик ылсыбыт курдук. Ити струбцина көмөтүнэн клейдаан бараммыт бу маннык ылан ыктарбыппыт. Маннык буолбут. Биллэн турар, билин да кыра туохтар бааллар. Биттэн идеально тэҥ буолбат. Боростуой тугунан бу холуобунай кыбытан биэрбитим бу. Эни камераҕа көрдөрүөххэ аха. Боо-боо инниккына. Тамака баһаҕастарын Барытын биир сирэй кынаттан Симэн биэрэҕэр. Аха ити сыналаан баранга. Ондай бу ордугун барытын грубай. Грубай абразивтаах тугунан? Шкуркалаан алан биэрэ. Эмне. Ылан то шкуркалаан кэбиһэбит. Плоскостарын тэнни. Бу плоска тэнни. Ото хас биирдии дьиэҕэ эр киһиэхэ бу маннык шкурка, оннуттан туттар тэриллэр бааллар буоллахтара дии. Ону бэйэҕит холонон көрүөххүтүн сөп диэн Семен эһиэхэ бу маннык судургу Бу сүгэ манныгы сөбүлүүбүн би. Маны уларта сылдьан илиигинэн да аалык үчүгэй бу. Бу туох киэнэ буолла Болгарка олорор. Судургу соҕус ньыманыттан көрөөччүлэрбитигэр Семен көрдөрөр. Кыра да була лайхаах буолла. Дьонно маны булар хайыллар этэ. Бурусокка маннык тоһоҕолу тоһоҕолу маннык аалаллар этэ. Ото ханна баар иилиэххэ хөп Кини бу маннык. Уларда хатык бэһэ баҕар. Чэпчэкитик хайанар. Талбыт туоххун уларыттым бу. Өтөн уларыттым грубайга. Те бу бүттүүр маннык буолан таҕыста. Оскаан таһаардыбыт бүттэ. Сөп. Онтон аныгыс хардыы. Саҕа хардыы сирэ бу. Тугу да барыта оһон хаалбыт. Чө баайдык ылсыбыт те кэлэйбит. Аха. Күлэддэбит сиринэн хаһан да мас барбат ата сиринэн барыа. Күлэддэти быба основалаах буолан сүрдэ. Ата килэйбитин ханатыахха бу курдук ата өссө көрөөччүлэр битир көрдөрүөххэ бу маннык фирманнан туттар эбит то хастаан араастаах буолар дии. Ону таһынан бу реставрациялыыргар краскаларгын көрдөрүөхпүн баҕарабын көрөөччүлэргэ. Манна сөбүлээҥҥин отон делюкс фирманы ордук талар эбиккин дии. Кини араастаах буолар. Холобура бу мебельгэ, маска туттуллар. Өссө лестницаҕа то маннык арахсаллар эбит. Кини ыһыттаах буолар да, ох буолуо дии. Аныгы краска үчүгэй да олох хыта да суох. Түргэнник хатар, ол күндүрэн туран хатар. Гына бу хатар диэҥҥэ ыксы охтаах. Көдөхө сүө баадын маны хатан хаалар бии. Айах мүнүүтүнэн хатар кини. Киһи халаах ыстыбат им буолан хаалар. Дьиҥинэн оттон бэйэтэ быраабыла быһыытынан хас эрэ чаас бериллэр. Ону мин кыстаабакка хукканы хукканы быа хатарама биирдэ дальше обработкалыы Сол иһин биир краска холой биир биир слой буолбат. Кырата икки слой буолуохтаах. Тас көнүгө үчүгэй буолар буолла. Ону биир слойу хатаран баран онон обработкалыыр эмиэ эрэнэ. Ото мас оборор даҕаны буллаҕа дии. Оборор даҕаны. Кини убаҕас. Ото бу үчүгэй диэн кинилэр два в одном, три в одном даже краскалар. Бэйэтэ грунтовка, бастык олой грунтовка курдук бар, бастык халыҥ гыммакка краска таһытыы. Онтон иккис, үһүс слойун. Бэйэтэ үчүгэйдик түһэр оннукка. Анда хас суол иккадына маны карала мелко штуканы маны хайыр үчүгэй. Шыр хабаастарын хоҕорор. Бөттүн тэннээти бу грубо скупканы. Бөттүгэр боллааны арыын мелкайны бэһэрэне. Митиннен бир хвост. Хвосткан таа бу килейин иген хаппытын. Ото кыра бир бар буолар. Тахсан хаалбыт чаастар бар буолаллар булаа дии. Кини опилка буллаҕа дии. Опилка Тумакка хаалаҕын. Туматтыга тимир араастаах. Краската ороо баран хаалан сөп. Куттана буока наһаа албаккын, куттаммын куттаммат буоллаххына, кыа баара хаалыаххыта. Куттаммакка аалабын. Краската бардым, кыраатын диэмми. Дьэ. Хаппытын астан биэрэбит. Манна курдук араас зернистостаах шкуркаларынан туттабыт Дьэ манна инструмент арааһа бөҕөтө баар. Шуруповертканы. Хайаҕастарын иһигэр киһи хаппыта бүттэ. Өттө диаметр булаҕан маннык. Барыта манна ыйыллан турар. Манна алталаах холобур. Манан эмиэ иһигэр хатар буоллаачы. Ээ, ити костара. Рустар астаан биэрэбин манна. Тэ. Бэҕэһээ көрөөччүбүт ыйыппыт этэ дии ити үллэн хаалар түгэнигэр хайдах буолабыт диэн. Ол онно эн бу маннык курдук восканнан диэбитин да. Үллүүтэ оттон маннык же привез кини маннык үллэн хаалар буолар. Тэллэй курдук буолбут буолар. Эрбии ылаҕын. Эрбээ биэрэҕин тэллэйбитин. Аха, кытытыттан. Быыгар клей кутаҕын, эмиэ маны турупсиянан туттаран яа. Ээ, сөп. Хаста да холонуохха сөп. Маннык идеально эмиэ маннык тэндэһиэн дыл. Аха. Ото хаҥа ыскаап мебель атыласпакка эрэ кыратык ото бириэмэҕин бараан тураҥҥын саҥардан биэрэр буллаҕын дии. Саҥардан биэрэҕин. Дьэ уонна бу Бу туох диэн Бу бос материалый? диэн материал бу. Реставрационный материал аналлаах твердый бос диэн бил. Манан түүнүн талаҥҥын худуоһунньук курдук маннык буккуйан биэрэҕин араас түүннээх буолар. Үчүгэйдик уллар. Чэ билигин көрдөрүөхпүт. Уллар маннык. Бу тэми көрдөхпүнэ паяльнигы Воскоплавитель диэн. Воскоплавитель диэн оҥостубуккун дуу эбэтэр Атыыланар. Атыыланар. Ээ, ини курдук ылан түһэн хаалар эбитти. Олох уу курдук буолар эбитти туга хойуута. Манна дьүһүнүн талыахха наада. Дьүһүнүн талыахха наада. Уопсай тугун көрдөрөр буоллаҕын хайдах гыналлар. Таманнык маҕаһыыннарга Ата хаамай атыыланар да. Хаама худургута үксүгэр дьоннор бэйэлэрин ыскааптарын иһин краскалар буолуохтара эти. Оччо олох худургу. Маны кыммаккын. Биэн таптыр дьүҥҥэ краскалаан бүттэ. Үчүгэйдик маны шлифовкалаан. Эбэтэр бу онно красканы туһаныаххын сөп. Ото ити хайаҕастарын, атын туохтарын, быһа барбыт туохтарын бу маннык шпатлевканан эмиэ сыбаан баран крас. Ити, ити автомобильном по дереву да сөп. Аҥардас красканан да киһи... Ото воскум хоох буолар түгэнигэр? Воска киһи айуох, конечно. Специально. Оччоҕуна бу манан туттуохпун сөп. Сөп. Ыламмын Бу бу автомобильный өссө по дереву боростуойдан баҕалабаны по дереву боростуой туоххута. Ээ, сөп. Оны ол үрдүнэн ыламмын кырааскалыах. Ити баҕар улахан сколтахка диэн ити бэлэмнээбитим. Улахан скол итинэ хайыр үчүгэй. Үчүгэй диэн түгэнэ хатар. Ата воскабыт төһөр куурарый? Моментально да хатан иһэр. Олох бэйэтэ туора хирургическай туох курдук эбит. Ото тугун астынаҕыный бу реставрация хайысхатын? Илиигинэн үлэлииргин. Тэтиигин биирэн илин илин бэйин тэҥинэн үлэлиир. Дьарык буолла. Киһини оннук мин бу суон дьарык көрүҥэ буолла. Творческай үлэ диэх нууччалаттаххыт. Онон хайдах оҥоһуллан тахсыбытын отту бэйэн илиигинэн оҥорон таһаарбыккын көрөр олус астык буоллаҕа дии. Оҕо төрөппүккэ. Сөп. Бу быһа холоон көрдөрөбүн. Дигинэн ол идеалга да вадигыннахха уһун буолла. Ону күнү маны барытын буккуйа-буккуйа оҥороҕун холобур. Холобура буккуйарбар оччоҕуна Тэриэккэҕэ дуу? Хаам үчүгэй туох таас. Өстүөкүлэ. Өстүөкүлэ өстүөкүлэ ылан онно хайыр үчүгэй. Бу маны көстөр буолбурдатты. Аа, оннук буллаҕына. Оннук гыналлар. Оннук гыммаппын мин сразу тосоҕорун иһээччи. Маннык түүн элбэҕи буккуйахха сөп. Манна маҕан тиийбэтэх маҕан буккуйахха. Ото холобура буккуйан бараммын бу манна хайдах кутаҕыный? Бу маннык эмиэ. Аа, ыла ылаҕын. Манна туспа буккуйуохха сөп диибин. Мин буоллаҕына Тута оҕорон тута оҕорон иһэбэ Аа, оннук буккуйбакка эрэ. Холобура ти бастаан бу маннык мас ылдыаспы бэйэтин дьүһүнүгэр майгынныыр куттубут, онно ити маҕаны эбэн бараммыт. Оҕону ордуу уруйду курдук оҥорон иһэр. Үчүгэй диэн мас мебель дьүһүнэ однородный буолбат буолла дии. Бэйэтэ эриэн ол иһин кыратык сыһыата буолуоххуна көстүбэт. Дьэн туругунааҕар иһин көрдөххө үчүгэй буолар. Ону оҥоһулла специально мас күөнэ. Бэриэн дии. Сөп оччоҕуна бу маннык курдук өрөмүөннээн таһаардыбыт. Ол кэнниттэн эти туох хаалбыт материал тобоҕун ылыахха наада дуу? Улаханын маннык ылаҕын. Мин ымпыга ымпыга конечно элбэх ыксаабакка уонна олорон эрэ хайыахха сөп. Олорон. Онно бөҕө буолар диэтиҥ дии бу маннык. Килиэйдэммит иһин биир Быдан үйэлээх буолар. Быдан бөҕө. Это бөҕө кытаатан биэрэр. Куттааматына диэн килиэйдэммит сиринэн кини ханы атын иһинэн барыаҕа буус. Атын аныгыскы ыраадьана да буол атын иһинэн барар. Килиэйдэммит үчүгэйдик килиэйдии диэн этээр гыммыт эбит. Килиэй үчүгэй диэммит. Сөп. Ата инники былааннаргар туох баар Семен? Тугу оҥорон реставрациялыаххын баҕараҕын дуу? Былаан дьоһуох булда. Ким туох аҕаларын аҕалаллар. Былааннар тугу турдахтара дии. Инники айа конуктаах былааннар ай айдааҕы оҥоһуллуохтаах, оҥоһуллуохтаах, оҥоһуллуохтаах. Аты сүрүннээн буфеттары аҕалаллар эбит, улуустартан кытары аҕалаллар да? Улуустартан кытары аҕалаллар. Улуустар бары аҕалаллар. Сунтаартан, Тааттаттан кэлэн барбыттара. Уус-Алдан Дьааҥы, Өлүөхүмэ хаамыраҕа Өлүөхүмэттэн кэлбитэ буолла. Онно тугу оҥорон көрдүн? Ээ, тугу аҕаллыларый реставрациялыырга Өлүөхүмэттэн? Өлүөхүмэ курдук ыраах ирдэ. Эрдэ аҕалбыттар гынан маннык улахан буфет. Наһаа улахан буфет этэ. Дьон эһиги да баппыта. Сөп. Ото бартын разбордааннар аҕалаллар буллаҕа дии. Аха. Хэп онна оччоҕуна бүтэһик түмүкпүтүгэр Чэ, манна хаста хаста даҕаны оттон сыбыы-сыбыы инник. Оннук мака красканан да хайыахха төһөм боростуой краска. Красканы буккуйа соһудун буоллаачы. Оннук. Дьэ, маннык курдук түргэн тарҕан соҕустук көрдөрдүбүт күндү көрөөччүлэрбитигэр то бэйэҕит тускутугар туһаныаххыт эргэ ото эргэ да булбакка алдьаммыт мебелгитин бэйэҕит саҥардан холонуоххутун сөп буллаҕа дии Семен. Оннук. Аха. Дьэ, мин ыҥырыыбын ылынаҥҥын биэриигэ кыттыбытын иһин махтанабын. Ото бу айар үлэҕэр, дьарыккар өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, киэҥ аартыктары махтал. Баҕарабын. Күндү доҕор кэлбиккитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Бу маннык курдук оттон маастар-кылааһы көрөҥҥүт, бэйэҕитигэр тугу эмит саҥаны арымыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.